Nangka. Bayeue ceuteuk ngon kapai ie. Kamoe moto, bayeue ceuteuk ngon kapai ie. Bayeue ceuteuk ngon kapai ateueh. Bayeue ceuteuk teuk. Ka 8 jeuem beudôh di Aceh keudeh Teungku, 3 jeuem ka troh Teungku. Mungken 3 troh jeuem Teungku. Tak mungken, watèe po-po teuntara nyoe na gohlom seukôi. Nyan meunyoe beudôh nyoe arah padum jeuem troh Teungku. Man tajeuet duek, anté ka troh watèe nyan, jantong ureueng bukan nyang jeuet duek nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kedua, dalam kurung Waria Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya al-qudratu wal iradatu al-muta'alliqatani bi jami'il mumkinat. Wa hiya al-qudratu wal iradatu al-muta'alliqatani bi jami'il mumkinat. Dan yaitu sifat ma'ani itu adalah sejumlah yang ada tersebut. Yang pertama tergolong dalam sifat ma'ani kudrat, dan yang kedua sifat iradah. Dua-dua sifat kudrah dan iradah itu na kaitan hubungan jih. Artinya, sesudah sifat kudrah na bak Allah dan iradah, iradah dan kudrah nyang na bak Allah jih kaitan jih dengan seluruh barang yang mungkin. Ini adalah pengalihan daripada bahasa wa hiya al-qudratu hingga akhir. Sebelum jih kita ulang dalam pelajaran yang ka lalu, sifat sesudah Allah pasti kita yakini na. Lalu sifat yang memang tayakini pula bak Allah, hana tasakkan Allah na. Adakala sifat nyang na bak Allah nyan jitunyok keupada barang nyang hana layak putra bak Allah, adakala untuk peuisbat putra na nyang na bak Allah. Allah ka tayakini zat nyang wajéb na. Apabila Allah ka tayakin wajéb na, maka pengertian na nyan kiban. Untuk menentukan kiban na nyang na bak Allah, dua jalan. Jalan nyang pertama untuk tayakini na nyang na bak Allah dan juga tamaklumi kiban na nyang na bak Allah. Bak Allah pula itu na sifat dan dua boh sifat nyoe kheueh untuk menentukan na bak Allah kiban. Artinya, kon menentukan na ngon hana. Menentukan na ngon hana ka na saboh keterangan nyang ka lalu. Kemudian menentukan na kiban na. Itulah nyang dalam mikat nyoe na dua boh sifat nyang ukeue jih. Artinya sesudah wujud, itamonglah qidam, baqa sampai kalam. Lalu sifat nyang pertama untuk menentukan na kiban na bak Allah Taala, na nyang na bak Allah Taala, na nyan adalah bak Allah ilée halôh, harôh, gadôh kureueng. Na nyang na bak Tuhan, na nyan harôh, gadôh kureueng. Kon na nyang na nyan adalah ka iminah kureueng. Ulang. Na nyang na bak Tuhan, na nyan adalah kareuna bak na nyan kiban na. Na nyang bak na nyan bék na kureueng. Lalu untuk menentukan bék na kureueng bak na Allah Taala, maka nyoe lah lé soe tukang tunyok hana kureueng bak Tuhan. Kon jiminah kureueng, teutapi hana kureueng nangko. Na muphom minah kureueng hana kureueng nangko? Ya. Meunyoe hana kureueng, peue kon hana kureueng? Apabila hana kureueng, tinggai sampoereuna. Meunyoe hana lé kureueng, barô troh sampoereuna. Na meubeda nangko. Na nyang na bak Allah jipeusabet lé wujud, na Allah, ka habéh. Lalu lé geutanyoe na nyoe kiban tapahami na Tuhan. Na nyang na bak Allah itu adalah na nyang bak na nyan hana kureueng. Pakri cit adalah kiban cuntoh na nyang hana kureueng, dikarenakan kareuna na nyoe kon kareuna jiminah hana, dan na nyoe kon dang-dang troh hana. Meunyoe na kareuna hana lé hana, adak teungoh na pih kureueng. Meunyoe na kareuna gohlom troh hana, adak na pih kureueng. Meunyoe na, na Tuhan bak na Allah, na nyan na hana kureueng. Kiban na hana kureueng? Kon na kareuna ka gadôh hana, dan kon na kareuna dang-dang troh hana. Meunyoe na kareuna ka imina hana, adak na pih kureueng. Meunyoe na kareuna gohlom troh na, adak teungoh na pih kureueng. Nyan jeuet ho. Kiban? Meunyoe han, hana sah, hana sah iman lam teungku. Allah na. Pakon Allah na? Na Allah, kiban tayakin Allah na? Nyoe meunyoe dalam kitab, dalam kitab masalah, yaitu makrifah dalam penjelasan jih mengaku na sesuai dengan na. Makna jih, geutanyoe barô jeuet kaakui ureuëng na Allah Taala kon seukeudar taakui na. Meunyoe seukeudar taakui na, gohlom beutôi nangko. Pakri cit taakui na nyang na bak Allah beulagée na kiban nyang na bak Allah nangko. Kon adalah Allah nyang ka na kiban nangko. Nyoe beda nangko. Allah nyang ka na kiban, na nyang na bak Allah kiban nangko. Jadi, bak geutanyoe geutuntut lé agama beutaturi na nyang na bak Allah kiban. Meunyoe dalam takrif, muwafiqul lil haq. Kiban taneuk analisa nyang na, nyang na bak Tuhan, na, na dua macam. Saboh macam na, adak na pih kureueng. Saboh macam na kira-kira, teutapi na nyan bék kureueng. Kiban na nyang kureueng, kareuna ka hana lé hana, mana troh na. Nyan dak na pih kureueng. Kiban nyang kheun na kureueng, kareuna na, kareuna gohlom troh hana, nyan dak na pih kureueng. Oh, woe bak geutanyoe nangko. Nyoe geutanyoe nyoe nyang ka na jinoe, na, teungoh nyang ka taduek lam meuseujid. Pakon na? Kareuna ka gadôh hana. Awai hana lahé lom. Di na trép na? Dang-dang troh hana, payah nyan troh lé nangko. Ha, kemudian nyoe nan adak na pih geukira kureueng. Adak na pih geukira na nyan na kureueng. Meunyoe nan na Allah Taala, tapi hanjeuet na bak Tuhan na kureueng. Kiban hanjeuet na kureueng, bék taanggab Allah Taala na kareuna ka hana lé hana. Dan bék taanggab Allah Taala na kareuna gohlom troh hana. Meunyoe lagée nyoe taidikeuet Allah na, tapi awai hana jinoe ka na, Allah na, tapi beurangkajan ukeue bisa jadi akan troh hana, nyoe adak na pih Tuhan geukira na, tapi na kureueng, sah tauhid? Han. Pakon keu jeuet meunan hana sah? Kareuna mantong sama na nyang na bak Allah deungon na nyang na bak alam. Meunyoe sama na nyang na bak Allah ngon na nyang na bak alam, ujongnya samalah Allah dengan alam, hana mukhalafatuhu. Kiban-kiban, ya? Adak hana muphom peugah, deungoe muphom. Nyoe tadi nyoe peugah, nyoe muphom, muphom deungoe beutôi. Artinya sebagai itikeuet. Lôn akui na Allah Taala. Tapi beutingat, na kon kareuna ka gadôh hana. Dan na kon dang-dang troh hana. Beda ngon na meuseujid. Awai hana meuseujid, jinoe ka na. Beda pula kemudian padum na ekstrim, ekstrim troh jameun troh panyang, jireuloh lôn laén, jinoe ipeugah laén, gadôh hana teuma. Meunyoe meunan, nama na bak alam na dan bak Allah na. Pat toh beda? Bedalah kon adalah na ngon hana. Bak na beubeda. Meunyoe bak na beubeda peue atra nyang na, bak nyang hana pih teuk beubeda cit nangko. Kareuna bak Allah na nyang na 20, na nyang hana 20 nangko. Jadi na nyang na bak Allah bék sa ngon na nyang na bak alam. Barang nyang hana bak Allah bék sa deungon barang nyang hana nyang kira-kira nyang na bak alam. Toh garéh perbedaan nangko. Garéh perbedaan alam na kareuna ka watée nyoe hana lé sifeuet hana. Dan na bak watée nyoe kareuna gohlom troh sifeuet hana, nyoe bak zat. Pinah bak sifeuet. Manusia juga na sifeuet alimon carông. Allah Taala juga na carông. Tapi carông Allah Taala hanjeuet kira-kira kureueng. Carông Tuhan beucarông beutôi-beutôi. Kiban carông kureueng, lagée carông kureueng, lagée carông geutanyoe. Pakon? Kareuna ka na iéleumé, kareuna ka hilang bodoh. Ka lheueh peundidikan, ka lheueh sekolah, ka lheueh, maka gadôh dah bangai. Adak ka carông pih mantong kheun kureueng. Carông ubé carông, tapi carông nyan nyang ka na bak ureueng carông kureueng. Lalu di na treb beurtahan carông, seumeuntara gohlom troh kadang-kadang saboh saát akan troh bodoh balek. Kaya nyang na bak manusia itu adak kaya pih kureueng, pakon? Kareuna awai hana sapeue na, Jinoe deungon rahmat Allah useuha deungon sunggoh ka leubeh hareuta, adak na pih kira-kira jih kureueng cit, pakon kareuna teuka hareuta, na kaya lheueh kalon miskin. Bak Allah pakri jih meunan, jih. Dari na Tuhan, teuga Tuhan, carông Tuhan, além Tuhan, kuasa, hanjeuet nyan. Kiban cok. Na nyang na bak Allah Taala, na, na. Kiban na nyang na bak Tuhan? Na bak Allah Taala kon kareuna hana lé hana. Na nyang na bak Allah Taala kon kareuna dadang troh hana. Meunyoe meunan na nyang kon kareuna hana lé hana, dan na kon dadang troh hana, padum na treb na nyoe? Di na treb nyoe? Sabe-sabe na nyoe. Ukeue jak, ubé jak. Sabe-sabe na nyoe. Pakon kareuna nyoe, kon kareuna dang-dang troh hana. Tasurot u likot, ubé tasurot, sabe-sabe meurumpok na. Pakon jih? Kareuna memang na nyoe, kon kareuna ka gadôh hana nyoe. Ka meubeda nyoe. Pakon keu meunan? Inilah makna nyang ka tameurunoe lé geutanyoe, walaupun memang uroe nyoe barô tapeugah keunan, wajéb Allah Taala na sifeuet wujud, mustahil bak Allah Taala na sifeuet hana. Wujud wajéb, mustahil. Peue makna mustahil hana nyoe? Bék teugambar mustahil troh hana nyoe. Ha, nyoe sigoe wah nyoe. Bék leumah bak Allah Taala hanjeuet troh hana. Kon. Peue nyang beutôi? Bak Allah Taala hana sifeuet hana. Ya, nyan ka beutôi. Meunyoe hana sifeuet hana, sabe-sabe na. Meunyoe tamundur keu beulakang sabe-sabe na, geukheun tiep idam. Ateueh tamaju keue sabe-sabe meurumpok na, geukheun baka nangko. Meunyoe meunan, inilah na nyang na bak Allah nyak jeuet na nyan beutôi, nyak beda deungon na geutanyoe pakri. Na Allah idam, kareuna i likot na hana iduek hana. Na Allah baka, kareuna bak ujong na hana iduek hana. Na geutanyoe hana qidam, teusurot likot meunyoe umu 50, 50 thon teusurot meurumpok ngon hana. Na geutanyoe adalah hana baka, kadang-kadang teuk, kadang-kadang troh keue barô troh hana. Meunyoe meunan, nama yang sama, tetapi adalah hakikat na yang beda. Meunyoe meunan, inilah sesudah ata nyoe kira-kira tateupeue nyoe meunan, Paki tateupeue, ha, maka galah sifeuet, geukheun tiep qidam, baka, mukhalafah, qiyamuhu, dan wahdaniyah. Nyoe limong boh sifeuet nyoe untuk jipeugleh peue atra nyang kureueng bak Tuhan. Na tapi na nyoe bék kureueng. Toh na kureueng, adak na pih kureueng. Meunyoe na kareuna ka gadôh hana, kureueng. Meunyoe na kareuna gohlom troh hana, kureueng. Meunyoe hana meuhajat kureueng beuna, kureueng. Meunyoe na kira-kira meuhajat keubahan peue na, kureueng. Meunyoe na, na bileueng-bileueng, kureueng wahdaniyah. Nyoe na lé limong boh sifeuet, qidam, baka, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah. Limong boh sifeuet nyoe jitunyok lé limong macam nyoe, peue-peue nyang hanjeuet na bak Tuhan. Meunyoe nan peue-peue nyang hanjeuet na bak Allah Taala, nyang na cit ka lheueh na nangko. Na ka pasti. Keumudian bak na nyan peue atra nyang hanjeuet na. Na nyan hanjeuet na kareuna gadôh hana. Na nyan hanjeuet na kareuna gohlom troh hana. Na nyan hanjeuet na kareuna na ureuëng peuna. Na nyan hanjeuet na kareuna na dari bahan peue na. Na nyan hanjeuet keunan meunyoe mantong na dua peue barang barô na. Ka meuteumé qidam, baka, mukhalafah, qiyamuhu, dan wahdaniyah. Nyan pun lagée that pun kam leubeh begitu pun. Kiban-kiban tu. Nyan hana lam phon, pulang lom, tapulang keumbali. Kira ni. Nyang pokok, muphom tapi hana lôn peugah, kon nyan nyang tapeureulée. Dalam itikeuet bawaan tu. Allah na, na. Geutanyoe lé ureuëng laén, bak beda ngon geutanyoe. Ha, inilah pun dalam ingatan dia. Geutanyoe ada na kureueng. Allah Taala na, tapi hanjeuet na kureueng. Toh tanda kureueng, itulah limong macam tanda kureueng. Muphom limong macam tanda kureueng ku, na kareuna hana lé hana, nyoe kureueng. Adak ka na kureueng. Na kareuna gohlom troh hana, kureueng. Na kareuna na ureuëng mé i rumoh. Le that barang i rumoh, tapi gob mé, teudoh dana, kureueng jih kira nyoe. Demikian pula kira-kira carông, tetapi kareuna ka na lé bodoh, kureueng. Demikian pula kareuna sidroe teuk pakri, kureueng cit, nyang kureueng pakri, bék na soe peugét, bék na dari bahan peue peugét, bék na sidroe teuk pih. Meunyoe meunan, meunyoe na dua droe Tuhan, kureueng nangko. Pakon dua? Nyoe na sidroe, padahai sidroe teuk. Pakri cit, hanjeuet na bandengan. Meunyoe na sidroe teuk sama dengan kureueng, bukan satu. Meunyoe na sidroe teuk sama dengan kira-kira kon teuga, padahai bina teuga. Meunyoe nan adalah selain daripada bak Allah Taala tanyoe, hana. Nyoe meunyoe lagée nyoe geukheun, nyoe adalah limong boh sifeuet nyoe untuk membersihkan wujud nyang na bak Allah nyan ban na Tuhan. Ka habéh. Oh, ka habéh sifeuet kureueng hana bak Allah Taala, tapi Allah na, sifeuet kureueng bak na hana. Peue lom teungku? Nyang keudua adalah beuna lom sifeuet bak Allah Taala nyang itunyok kon keupada salab, kon itunyok keupada sifeuet salabi, tapi itunyok keupada sifeuet subuti. Keu na teuma, peue atra nyang na bak Tuhan? Tiga. Peue atra nyang na bak Allah? Iradah. Peue atra nyang na bak Allah? Ileumé. Peue atra nyang na bak Tuhan adalah meututoe. Peue atra nyang na bak Allah Taala deungoe dan kira-kira meulihat. Nyoe tujoh boh sifeuet nyoe, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar dan kalam. Nyoe lé tujoh macam sifeuet nyoe, ini peugah peue atra nyang na. Singkat kata, Allah na peue atra nyang na bak na nyan, dan Allah na peue atra nyang hana bak Allah nyan. Nyoe nan deungon tameurunoe qidam sampai wahdaniyah ka tateupeue peue atra nyang hana bak Tuhan. Deungon tameurunoe kudrah sampai mutakalam ka tateupeue peue atra nyang na bak Tuhan. Barang nyang na bak Allah Taala itu dua, adakala nyang na nyan kira-kira deuh takalon, sifeuet subut tapi wujudi, adakala barang nyan memang na tetapi kira-kira jih hali. Teuh, kudrah na bak Tuhan. Qadirun na jih nanggroe. Tetapi meunyoe kudrah itu geukheun kira-kira jih wujudi, sedangkan qadirun itu hali, geukheun teuk sifeuet maknawiyah, sifeuet hal. Artinya, teuga bak Allah Taala, sangkira neubuka lé Allah Taala hijab bak mata geutanyoe, deuh ta-eu kudrah, kon kiban kudrah. Deuh ta-eu kudrah Allah Taala, kon kiban kudrah. Tetapi kudrah nyang ka lheueh na bak Allah Taala nyan kira-kira sangkira neubuka deuh ta-eu. Tapi qadirun nyang na bak Allah Taala adak neubuka meunan deuh. Pakon? Karena dia itu sifeuet jih adalah subuti, tetapi dilalah jih kon keupada wujudi, tapi hali. Itu hon ko. Tablek mata capli deuh. Deuh, tablek mata keureung deuh. Peue hana capli, peue hana keureung. Padua peue na. Ata tablek deuh capli, nyan geukheun subuti ngon wujudi. Ata taingat deuh keureung nyan sama dengan wujudi, tapi hana kira-kira jih, kira-kira subuti, tapi hana wujudi, hana deuh. Dan geukheun na hana keureung, hana patéh karena hana deuh. Nyoe nan, lé geutanyoe nyang deuh ta-eu adalah capli, hana deuh ta-eu adalah keureung. Balek tanyong, capli keureung deuh ta-eu, ya? Keureung bak capli? Hana deuh. Dah. Ka, ha, tadong bak jalan troh keudeh neukeu. Moto plueng, hinoe tadong dah pi moto plueng deuh. Kita plueng moto. Kita pai duek plueng moto tu. Moto plueng lah, ya. Nyang moto plueng nyang deuh. Plueng moto, peue lam buntien, peue lam mesin, peue lam, teumpat ni. Pokok jih, na plueng lam moto, hana plueng lam moto, hai plueng. Meunyoe bak Allah hana kudrah, qadirun, hana payah mita nangko. Ya. Ya. Jadi kemudian nyan adalah ka meuteumé wujud, qidam, baqa, wahdaniyah, sifeuet salab itu nyoe peue atra nyang hana bak Tuhan. Bék teupiké kira-kira sifeuet salab peue atra nyang harôh gadôh bak Tuhan, kon. Kon harôh hana nangko. Hana. Beda harôh minah ngon kira-kira hana, hana payah minah nangko. Dan nyang keudua adalah beuna sifeuet bak Allah Taala, sifeuet nyang subuti, artinya peue atra nyang na bak Tuhan. Maka nyang na teuga dan bak Allah Taala nyang na program, nyang na meukeutahuan, nyang na kata-kata, nyang na mendengar, nyang na melihat, dan na lom bak Allah Taala itu adalah sifeuet jih hayah hidup. Inilah subuti nyang na bak Allah Taala. Sedangkan bak Allah Taala peue atra nyang hana, nyang hana bak Tuhan kon qidam hana. Barang nyang itunyok lé qidam hana. Peue atra itunyok lé qidam, hana iduek, hana sigohlom na, nyan hana. Peue makna baqa, hana meurumpok ngon hana bak ujong na, nyan hana. Peue makna qiyamuhu, hana meuhajat keu ureuëng peuna, nyan hana. Peue makna wahdaniyah, hana meuhidong soe laén sidroe teuk nyang na, nyan hana. Meunyoe meunan, na Allah na, soe peugét, hana. Na Allah na, kira-kira. Kemudian kira-kira peue atra bahan, hana. Itulah tamuphom. Meunyoe meunan, Allah na, na, soe peugét, hana. Pakon? Karena meunyoe na, na payah ureuëng peugét, na nyang kureueng. Na Allah Taala, na, peue atra bahan kira-kira. Kon, karena na deungon na bahan itu kureueng. Nyang geukheun adalah sempurna, na bék na bahan, na bék na ureuëng peugét. Adapun manusia na beuna bahan dan beuna ureuëng peugét. Neupeugét geutanyoe lé Allah Taala dan bahan neupeugét adalah, kan neupeugah lé geutanyoe makdum, min tinin, kan adalah bahan neupeugét min ma'in mahin. Pokok geutanyoe Allah yang menjadikan ada bahan. Geutanyoe adalah wujud na bahan. Geutanyoe na wujud na ureuëng peujeuet. Meunyoe nan Allah Taala kareuna hana soe peugét droe nyan hana meuhajat. Dan Allah Taala kira-kira jih hana daripada bahan jeuet pakon sesuatu nyang na ngon payah ureuëng peuna na teutapi kureueng. Sesuatu nyang na kareuna dari bahan peuna meunyoe nan dia itu kureueng. Meunyoe nan tangieng teuk, patong nyang ipeugét lé ureuëng peugét. Naga nyang ipeugét lé ureuëng peugét sebagai penyembahan ureuëng nyang kon muslim. Semuanya itu juga na. Allah Taala juga na. Cuma beda jih, na nyang na bak penyembahan ureuëng nyang ipeugét nyan adalah mikat. Peue teuma mikat? Hana mungkin na meunyoe hana soe peugét. Hana mungkin na meunyoe hana daripada bahan peue peugét. Meunyoe meunan na Allah nyang geuakui lé ureuëng Islam dan na patong nyang geuakui lé ureuëng non muslim, sama-sama akui na. Dipat teuh beda geutanyoe ngon jih. Meunyoe taiktikeuet lagée na patong, na ureuëng peugét, na bahan, taiktikeuet Allah Taala na soe peugét, na bahan. Geutanyoe ngon ureuëng nyan? Saban jih ngon nyan. Akui lom, akui geutanyoe nyan. Iktikeuet geutanyoe nyan ngon. Jadi nyan beda geutanyoe bakri. Allah ada, tetapi hana pencipta. Allah ada, tetapi hana bahan. Penyembahan manusia nyang laén nyang kon muslim itu juga ada, tapi punya bahan, peue teuma peugét dari batée, dari benda-benda nyang laén, dan juga kira-kira na tukang cipta. Meunyoe na batée dan na dari bahan, geukheun nyoe hana qiyamuhu. Meunyoe na ureuëng peugét, geukheun qiyamuhu. Karena makna qiyamuhu adalah la hajata, hana peureulée ureuëng peugét dan hana peureulée daripada bahan peugét. Sedangkan bak alam adalah hana qiyamuhu. Meunyoe hana qiyamuhu bak alam, geukheun dia tidak berdiri sendiri. Geutanyoe makna berdiri sendiri hana payah ureuëng laén mat. Kon nako. Makna berdiri sendiri na hana payah bahan. Makna berdiri sendiri adalah na hana payah ureuëng peuna. Dan mita saboh benda lam alam beuna barang bék na ureuëng peugét, hana meurumpok lom. Dan mita beuna saboh barang bék na bahan di dalam, hana meurumpok lom. Tieb benda nyang kana pasti na bahan dasar. Meunyoe meunan, Allah hana bahan, Allah hana ureuëng peugét. Alam na bahan dan alam na ureuëng peugét. Nah, inilah maknanya. Watée meunyoe na bahan bak peuneugét, maka sama dengan jih payah cok peue laén teuh lheueh tapeugét. Bak peugét beuna bahan, teuh lheueh tapeugét peureulée keu peue laén. Nyoe meunan kan? Na timphan beuna satu, dua, tiga, empat. Lheueh na timphan, pat taboh laju peue nyoe. Dah, timphan gohlom peugét hana bahan, na lakée pat taboh. Pakon? Karena hana lom na bahan. Lheueh tabloe bahan meunurot kira-kira lheueh tabloe, rayeuk teumpat lakée. Ni tabloe bahan, ubit teumpat lakée nangko. Meunyoe meunan nyang lakée teumpat beuna pat keubah adalah sesuatu nyang na tapi na bahan. Allah Taala ka tayakin hana bahan nangko. Meunyoe Allah ka tayakin Allah Taala na hana bahan, bék leumah lam ulée teuh Allah Taala na pat geuduek nangko. Nyan kan? Meunyoe Allah neuduek langét ateueh arasy sama dengan, na beda timphan ngon laju pih nangko. Na bahan nangko. Dan sifeut nyang jitunyok keupada adalah subuti, adakala sifeut nyan itu adalah wujudi, adakala sifeut hali, adakala kudrah, adakala qadirun, adakala kalam, adakala mutakallimun. Lalu nam boh sifeut nyan al-qudratu wal iradah. Nyang phon kudrah dan nyang keudua iradah. Pakon dua boh sagai neupeugah di Teungku ilée, padahai jih nam Teungku. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, tujoh jih Teungku. Pakon neupisah-pisah? Karena tujoh boh sifeut nyoe itu adalah masing-masing daripada tujoh nyoe na kaitan ngon laén, geukheun taklok. Kudrah iradah taklok bak mungkin. Sama basar taklok bak maujud. Ilmu dan kalam taklok bak wajéb, mustahil dan harôm. Sedangkan hayah hana taklok saho. Meunyoe meunan, watée neupeugét penjelasan rincian, hanjeuet sigoe peugét ban tujoh. Karena pakon? Laén-laén dua nangko. Pakri cit kira-kira jih adalah neupeugét penjelasan. Teuh nyang saboh ho meuikat, kudrah iradah nyang saho tujuan. Artinya, kudrah Allah na, Iradah Allah na. Makna kudrah adalah mampu menjadikan barang nyang gohlom na, dan makna kudrah adalah juga ék peuna barang nyang gohlom na, ék peuhana barang nyang ka na. Makna iradah ék peuteuntée kiban beuntuk lam dua lhée macam na peuteuntée saboh. Meunyoe meunan, ho nyang na meuikat, jeuet na gadôh hana. Ho nyang na meuikat, gadôh na troh hana. Ho nyang na meuikat, jeuet taubah daripada putéh itam cok saboh itam, meuhat bak mungken. Pakon jeuet bak mungken nyang jeuet iduek kudrah iradah? Karena kudrah iradah sifeuet taksir geupeugah. Saboh sifeuet nyang jibri beukah lé kudrah. Artinya, meunyoe kudrah jak bri beukah. Ijak kudrah di barang nyang gohlom na, na, nyoe na nyoe kheun taksir. Ijak kudrah di barang nyang ka na, woe bak hana, itu kheun taksir. Neupeuseunang ureuëng nyang susah lé Tuhan, nyoe ka na beukah. Neupeususah ureuëng nyang ka seunang, itu beukah. Meunyoe meunan, bak beunda nyan jeuet meutuka dari seunang keu susah, dari susah keu seunang. Ho nyang jeuet atra nyan, karena kudrah dan iradah keunan posisi, maka hana jeuet na meuikat kudrah iradah ngon kon barang mungken. Pakon jih hana meuikat? Karena bak barang mungken, bak barang mustahil saboh sagai posisi. Bak barang wajéb saboh sagai posisi. Peue na bak barang wajéb, di jih nyang itong na. Hana, hana wajéb. Peue makna barang mustahil, bak jih nyang na hana, na hana wajéb. Meunyoe jijak ateueh barang mustahil lé kudrah iradah, nyang barang nyan cit nyang na saboh sifeuet hana, andai kujak kudrah teuh ka na, nyoe ka meutuka. Andai jak ateueh barang wajéb, sama dengan di jih, sama dengan barang nyan hana jeuet teurimong hana, andai jak kudrah teuh untuk hana, gadôh hana. Sama dengan dari posisi musti na ka igisa keu hana, dari posisi sagai-sagai hana ka meugisa keu na. Maka sama dengan bila kudrah iradah takluk bak wajéb dan takluk bak mustahil, nyoe tanda leumoh Tuhan. Peue makna leumoh? Keureuja hana manfaat. Teutapi meunyoe kudrah iradah takluk bak mungken, bak wajéb dan mustahil hana takluk, inilah teuga Tuhan. Dan hana jeuet takheun Allah lapée. Barang wajéb hana geupeugét. Balek, meunyoe peugét barang wajéb, itu nyang lapée. Karena nyang lapée adalah itu kon tidak sanggup kerja, tidak ada nilai pekerjaan, sia-sia. Meunyoe meunan, kudrah dan iradah itu tetap bandua jih takluk bak barang mungken. Ngon mungken takluk deungon jami'il mumkinat, ubena barang mungken nyang na meuikat kudrah dan ubena barang mungken nyang na meuikat iradah. Peue makna barang mungken? Sesuatu beunda nyan jiteurimong na, sesuatu beunda nyan jiteurimong hana. Itu posisi mungken. Meunyoe meunan lé Allah Taala neupeugét, neuneuk peuna. Lé Allah Taala neuneuk peugét, neuneuk peuhana. Ho nyang neuneuk peuna lé Tuhan barang nyang gohlom na, toh nyang neuneuk peuhana lé Allah Taala barang nyang ka lheueh na, posisi barang nyan harôh posisi itong dua peue lé barang nyan. Peue itong, na di jih itong, hana di jih itong. Bak Allah Taala, ha, nyoe cit lôn dan. Barang nyang geukheun takluk kudrah iradah bak mungken, barang nyan jeuet na, jeuet hana, bak droe barang nyan. Droe barang, barang nyan na jeuet hana, bak Allah hana nambah nangku. Bék na leumah bak Tuhan pih jeuet na jeuet hana nangku. Kira-kira na treb baru meunan bah lôn beuna keudeh. Hana. Bak Allah takok. Toh nyang na, toh hana. Toh nyang hana. Artinya barang nyan na, itu harôh neupeuna. Barang nyan neuteupeue hana, hanjeuet neupeuna. Walaupun bila toh na bah hana jijeuet. Nyoe nan lé Allah Taala neuteupeue alam nyoe jeuet na jeuet hana. Itu alam. Nyang toh nyang na, nyang toh nyang hana, nyoe ka takok bak Tuhan. Na nama ka takok nangku. Nyoe na, maka na. Nyoe hana, maka hana nangku. Manusia nyang neubri aneuk lé Tuhan, bila na jeuet, meunyoe hana, jeuet cit nangku. Tapi nyang ladôm hana neubri sampai akhé hayat, nyoe hana aneuk neubri. Maka lé Tuhan bukan na dang ingat-ingat peue na, peue hana ka maté po, jih beuna nangku. Hanjeuet nangku. Bak Tuhan ka takok, droe keuh hana, sampai barangkajan hana nangku. Droe keuh na, tetap akan na. Meunyoe nan, mungken jeuet na, jeuet hana bak barang, bak Allah hana jeuet na, jeuet hana nangku. Takok na, atau takok hana nangku. Pakon jeuet hana nangku. Allah bekerja dengan adalah sifat kudrah. Allah menentukan bagaimana kerja adalah dengan sifat iradah. Peue nyang neupeugét lé Tuhan dan pakiban model neupeugét Tuhan sesuai dengan ilmu. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala ureuëng nyan na, maka na. Neuteupeue lé Allah Taala ureuëng nyan adalah inong, maka inong. Neuteupeue lé Allah Taala ureuëng nyan kira-kira cara na normal, maka normal. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala ureuëng nyan hana, kah nyan na, neuteupeue hana, hana beugöt. Neuteupeue bak jih jeuet na aneuk, neuteupeue. Ma beukah na beugöt. Kon neuteupeue jeuet na, jeuet hana bak benda nyan. Neuteupeue lé Tuhan bak jih hana aneuk. Namun aneuk bak jih jeuet na, jeuet hana. Maka meunyoe meunan, watèe geubagi-bagi lam geutanyoe meurunoe adalah geubagi mungken peuet, mungken na, watèe lheueh hana, mungken hana, watèe lheueh na, mungken akan na, dan mungken alimallahu annahu lam yujad. Nyoe jiduek bak droe mungken. Barang ateueh nama barang. Adapun barang nyan ka meuikat ngon ileumèe Allah, tahkok hana lagèe laén. Geukheun teuk adalah dia jeuet na jeuet hana, dia ateueh nama mungken zati. Adapun mungken nyang ka meuikat deungon aridi, nyoe wajéb na atawa hanjeuet na. Dah meuikat aridi, barang nyang ka neuteupeue na lé Allah musti neupeugöt. Barang nyang ka neuteupeue lé Allah hanjeuet neupeugöt. Oh, wajéb neupeugöt Tuhan. Kon wajéb ateueh na barang, kareuna ka neuteupeue na. Allah neuteupeue na meunyoe hana neupeugöt lagèe nyoe. Antara teupeue Allah ngon keujadian, ka hana sibak, sama dengan jih sulet Tuhan. Barang nyan barang hana, ka neupeue na lé Tuhan, sama dengan dalam ilmu Allah hana, keunyataan ka didik keu barang. Ini juga bodoh Allah Taala nyan. Meunyoe meunan bak keucit, nyang Allah maklumi na, maka Allah neuijad. Nyang Allah maklumi hana, maka Allah Taala adalah hana neuijad, hana neupeujeuet. Watèe hana neupeujeuet kiban nyoe? Tinggai, tinggai. Watèe hana neupeuna, tinggai, tinggai hana. Nyoe tinggai hana nyoe kheun ibqa adam ateueh adam, peuteutap hana ateueh. Meunyoe nan bak barang nyang hana, peue keureuja Tuhan nyoe? Kon bak hana sapeue keureuja, bak barang hana sapeue na keureuja, keureuja nyoe. Peue keureuja? Peuteutap hana ateueh hana. Nyoe hana, hana nyoe neujaga lé Tuhan, neujaga, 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 neujaga hana. Nyoe nan keureuja Tuhan geukheun ibqa, peuteutap hana ateueh hana. Bak barang na, kon na juga hana puwoe bak nan, bak hana nyoe. Tapi sampai sinan lheueh na. Nyoe kon dalam artian dia baqa. Bak keucit ibqa maujud ateueh wujud. Syeuruga uroe nyoe ka na. Neuraka ka na. Ka na baca-baca watèe kiamat, na lheueh hana? Hana. Apakah baqa? Ibqa nyoe. Nyoe peuteutap hana. Meunan peue teuma buet Allah Taala bak syeuruga nyang ka neupeugöt, neujaga na ateueh na. Beurangkajan han troh hana nyoe. Nyoe meunan adalah keureuja Allah nyang golom na neupeuna, nyang ka na neupeugisa bak hana. Nyang golom na neupeuteutab ateueh na, ateueh hana. Nyang ka na neupeuteutab ateueh hana. Ka abéh. Ka na saboh teuk. Laén. Ma dari phon ilôn sampai Tuhan hana bri hana. Neupeuteutab hana lé Allah Taala ateueh hana bri. Ka hana keudroe nyoe. Dari phon bak jih, bak jih seunang, bak nèk seunang, sampai bak cucoe nyang keulimong seunang, bak krih, sama dengan itulah. Neupeuteutab seunang lé Tuhan, ateueh seunang nyoe. Man bisa jadi neupeuteutab seunang bak ureueng chik, ban treuk bak geutanyoe ka susah. Neupeuteutab susah bak ureueng chik, ban treuk bak geutanyoe ka seunang nyoe. Bèk tapike, mungken aneuk ureueng gasien kaya, nyan ka bèk tapike nyoe. Karena nyan asli nyoe nyoe. Mungken aneuk geutanyoe kon ureueng carông, carông aneuk, nyan bèk ingat nyoe nyoe. Allah Taala ka neupeugöt, meunyoe lagèe nyoe musti geutanyoe nyang carông akan lahé aneuk carông, geutanyoe nyang bodoh sagai hantu carông. Nyoe ka nyoe. Jadi bak keucit, Allah Taala itulah memang keureuja Allah, menjadikan barang nyang golom na dan mengembalikan barang yang sudah na, dan menetapkan barang nyang ka na ateueh na dan menetapkan barang nyang hana ateueh hana. Pat tateupeue, takalon bak ujong. Sampai habéh umu hana kaya bak krih, neupeuteutab gasien ateueh gasien. Sampai habéh umu hana carông bak krih, neupeuteutab bodoh ateueh bodoh nyoe, nyan ban. Wa sifatul ma'ani al-qudratu wal iradatu ila akhiriha. Wa sifatul ma'ani, ai wa sifatul ma'ani al-qudrah. Toh sifeut ma'ani, yaitu qudrah dan iradah, dan hingga kepada akhir troh nyang teuma bak tingkat kalam. Nyoe nan nyang namanya sifat ma'ani, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. Keutujoh-tujoh jih adalah nama sifeut ma'ani. Makna jih nama jih sifeut ma'ani, dia adalah ditunjukkan kepada benda nyan, barang nyan na nyoe. Dalam kalimat nyan, adakala kana deuh jih subut, adakala deuh, adakala subut, teutapi hana leumah. Maka dikheun teuk di jih sifeut ma'ani dari sampai trok kepada tingkat kalam. Kemudian bandum-bandum di jih, wal qudratu wal azaliyatu ibaratun an sifatin yata'atta biha ijadu kulli mumkin. Meunyoe nan peue makna kudrah dan peue makna iradah? Wal qudratu al azaliyatu ibaratun an sifatin yata'atta biha ijadu kulli mumkin. Kemudian nyang geukheun kudrah azaliyah, kudrah nyang na bak zat Allah. Kudrah nyang jeuet keu sifeut Allah nyang azali, Allah na, kudrah na. Nyan kudrah nyan, Teungku, bék tangieng beukas kudrah nyang ka na lam alam. Dan kemudian nyang geukheun kudrah nyang bak azaliyah, kudrah Allah nyang memang sifeut Allah nyang kadim, itu kheun ibaratun an sifatin yata'atta biha ijadu kulli mumkin. Dia adalah keugeulantong neupeugét saboh tulésan. Peue tulésan? Teuh nyang kheun kudrah, sifatun yata'atta biha ijadu kulli mumkin. Atawa hana kheun panyang meunan, geukheun teuk kudrah. Nyan kudrah ngon sifatun yata'atta biha ijadu kulli mumkin saboh. Panyang that sifatun yata'atta biha ijadu kulli mumkin, geukheun teuk kudrah. Peue makna satu dua? Sama. Makna ibarat keugeulantong, keugeulantong geukheun seumayang, keugeulantong geukheun rukon lhèe dah sampai geukheun seumayang. Seumayang saboh buet nyang meusapat di dalam jih, niet, beurdiri, rukuk, i'tidal sampai saleuem. Hana kheun kira-kira jih dia keuneuk seumayang, Allahu Akbar, lôn dong, lôn rukuk, lôn i'tidal, lôn sujud, lôn saleuem, hana payah. Allahu Akbar, lôn seumayang. Andai kata kheun Allahu Akbar lôn seumayang sama dengan makna jih, lôn meupeubuet saboh buet nyang na rukon qauli, na rukon fi'li, dan na rukon qalbi. Itulah nyang geulantong kheun ibarat. Ibarat, bék panyang that, ada duit keu salah, dua-dua hidup mana. Meunyoe panyang that, seakan-akan dan teuingat. Dan i'tidal, rukuk, sujud, saleuem, bar baru ujong. Ini panyang that, kau. Ada habis. Tapi Allahu Akbar, lôn seumayang kan paneuk leupah nan, kau. Tolong tabiasakan, Teungku, kon salah, kadang-kadang leubeh daripada lhèe alèh, Teungku, panyang that, Teungku. Pakon dang, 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 Teungku. Hana payah ingat nyan, walaupun makna seumayang saboh buet nyang na rukon qauli di dalam padum boh, nyang na rukon fi'li dalam padum boh, dan kemudian nyang na rukon qalbi diawali dengan takbir dan diakhiri dengan saleuem di syarat nyang ka teuteuntu. Beuhadap kiblat, beuna ie seumayang, suci pakaian, suci badan, suci teumpat, itamong watèe, sama dengan itulah nyang kheun salat. Kemudian Allahu Akbar, lôn seumayang. Nyan sama dengan bakri. Ban ka takheun lôn seumayang, nyan kira-kira ka kheun ka lheueh na saboh buet nyang leungkap lam meunoe. Tinggai teuk peue seumayang nyan, fardu, atawa tinggai seumayang nyan adaan, atawa tinggai seumayang nyan qadaan, atawa tinggai seumayang nyan makmuman, baru kira-kira jih nyan dalam sisi nyang keudua. Geukheun teuk bak niet, kasad, ta'rad, ta'yin. Kasad keureuja lôn seumayang, kemudian ta'rad peureulèe atawa kon, kemudian ta'yin meuntèe tingkat keudua lôn seumayang peureulèe lhèe ho ka habéh. Allahu Akbar, lôn seumayang peureulèe lhèe ho ka habéh. Nak nai lakèe panyang that Allah. Kamu orang panyang that tu. Pokoknya hana lôn tabiasa, cuba tabiasakan. Karena singkat, lôn seumayang, hai kon salah, lôn seumayang peureulèe lhèe ho, peue rakaat, menghadap kiblat, makmuman, nyan panyang that tu. Ha. Kon salah tu, tapi bèk terlalu panyang. Kemudian nyang geukheun kudrah adalah ibaratun, saboh peungeurtian, keu geulantoe geukheun teuh kudrah, sifatun, satu sifat, yata'atta biha, nyang deungon sifat nyan adalah kemungkinan ijad kulli mungkin. Saboh sifeuet, ngon sifeuet nyan ék peuna barang nyang kira-kira gohlom na, ék peuhana barang nyang ka hana, nyang ka na, deungon catatan jih adalah peujeuet bèk barang wajéb dan ijad kon barang mustahil. Meunyoe nan, watèe ka kheun kudrah cit hana meuikat deungon barang wajéb, watèe ka kheun kudrah ngon iradah hana meuikat deungon barang mustahil. Teutapi peue cit meuikat jih deungon barang nyang mungkin. Meunyoe meunan, apabila meuhajat barang nyan deungon barang mungkin untuk ijad mungkin dan juga untuk i'dam mungkin. Meunyoe nan, barang nyang ka na kira-kira neuneuk peuhana, barang nyang gohlom na neuneuk peuna, itu posisi kudrah. Teuka kudrah ijad kulli mungkin, barang nyang gohlom na ka na. Teuka kudrah i'dam kulli mungkin, uroe nyoe na singoh hana. Teutapi adalah cara kudrah peuna barang nyang gohlom na, beukas jih. Cara kudrah peuhana barang nyang ka lheueh, nyang galom nyang ka lheueh na, tuléh ala wifqil iradah. Ateueh beuimbang, beusesuai, beucocok deungon iradah. Meunyoe meunan, Allah Taala watèe neuneuk peuna barang, na neupeugöt program. Kiban neupeuna? Kiban program. Watèe neuneuk peuhana, harôh sesuai deungon program. Pajan neupeuhana, kiban neupeuhana, harôh meunan. Nyan neutanyong teuk pakon keu jih geutanyoe sama, tapi pakon jih hana sigoe. Geutanyoe sama saban kan, pakon keu jih hana saban. Di jih adalah neupeujeuet lé Tuhan hanjeuet leupah kudrah sesuai ngon iradah. Seakan-akan geutanyoe lé kudrah nangko. Kiban lôn peugöt, jaweueb lé iradah, kiban nyang ka lôn program ilôn. Seakan-akan nangko. Meunyoe nan, peugöt sesuai deungon iradah. Muphom basa kita, basa nanggroe ada puwoe nangko. Kiban dipeugöt rumoh nangko. Sesuai deungon gamba nangko. Ya. Dan dijok gamba nangko, hanjeuet ubah lagèe gamba nangko. Adak ka ijok kiban plastik jih, kiban gambaran proyek-proyek, hanjeuet ureueng bak nyan benteng aspal, hanjeuet lipéh bak nyan nangko. Ya, dan peugöt adalah berdasarkan adalah perencanaan. Nah, kemudian perencanaan juga geupeugöt. Meunyoe nan di kudrah harus sesuai ngon rencana. Taék di gata rencana harus rencana deungon ilmu. Kiban tapeugöt rencana, beuna ilmu nangko. Kiban tapeugöt nangko, 25 kali 25, pike ilèe, péng padum. Oh, péng runoe, kira-kira hanjeuet runoe, 5 kali 5, peugöt. Meunyoe nan, adak ka ipeugöt pakon ubit, karena geuteupeue anggaran dubnan. Pakon geutanyoe ipeugöt, karena memang program lagèe nyan nangko. Ha, ka habéh huköm. Jadi, meunyoe bak ureueng biet nyan, meunyoe bak Allah Taala biet nyan. Cuma perbedaan pakri. Geutanyoe na awai taileumèe lé, hanya 2 thôn lheueh tapeugöt anggaran, baru kira-kira peugöt perencanaan. Alheuh nyan baru tapeugöt. Bak Allah hana meuteumé. Pakon keu hana meunan bak Allah Taala, karena sifeut Allah hana bisa-bisa ngon that. Meuklèh kudrah ngon keurawe. Enteuk baru na program, hana nangko. Di geutanyoe meuklèh. Program na, ileumèe hana. Ileumèe na, program hana. Program ka na, peubuet hana, nyan meuklèh nangko. Di Allah Taala hana meuklèh, tapi namun hana meuklèh, secara analisa akal adalah kerja itu lanjutan daripada sudah ada program. Program itu adalah ujung daripada sudah punya ilmu. Ada jawab kesimpulan bakri, watèe nyang neupeugöt lé Tuhan dalam alam, bèk tatanyong pakon cit uroe nyoe baru na. Hana pat tanyong, karena uroe nyoe keuh program Tuhan na. Bèk tatanyong pakon keu jih kira-kira harôh kira-kira jih lagèe nyoe na, karena lagèe nyan keuh nyang neuteupeue na lé Allah Taala. Meunyoe nan hana cocok ngon mata geutanyoe, watèe na dan model na, adak hana cocok, nyan keuh na nyang neuteupeue Tuhan. Nyang teudekat geutanyoe beuna inong sidroe lam padit-padit droe, agam cit neubi. Teudekat beuna potongan bacut, tapi balek lagèe nyoe dekat bacut. Kenapa demikian? Ha, itulah penentuan Allah Taala. Ha, kemudian meunyoe lagèe nyoe penentuan Allah Taala bakri, sama dengan lagèe nyoe, hanjeuet tapertanyakan pakon meunoe, keupeue lagèe nyoe, hana pat tapertanyakan. Pakon? Karena Allah Taala adalah bicara itu, Allah Taala kerja itu sesuai dengan ilmu. Ilmu Allah kadim. Hana perubahan meuketu-ketu kiban nyang ka neuteupeue lagèe nyan peugöt. Padahai geutanyoe nyang bayi lahé malam nyoe, Allah Taala neuteupeue jih na. Tapi pajan na, 2021 bak kira-kira buleuen 10 tanggai 3. Baru malam nyoe lahé. Meunyoe gohlom troh bak tanggai nyang neuteupeue Tuhan, hana lahé. Na? Na ka na, gohlom? Gohlom lahé. Oh, na ka na, lahé? Soe awai na lahé? Awai. Awai na. Baru? Kemudian dia geukheun lahé, bèk pikir ureueng nyan phon na nyoe. Eh? Lahé Allah bak alam, bèk pikir hina, hina that nyoe. Pakri cit, baru deuh. Peue deuh? Deuh na Tuhan. Meuhan soe peugöt. Deuh carông Tuhan, meuhan pakri ék peugöt. Deuh teuga Tuhan, nyoe na pakriban hana ngon. Deuh kaya Tuhan, meuhan padahai ék sép sabe nyoe. Nyoe nan lahé itu bukan jadi. Adak lam kitab geutuléh pih kira-kira lahé, kira-kira hinan, makna jih teutap lagèe nyan jadi. Terkecuali hana talisa makna. Meunyoe hana talisa makna, droe takheun lahé bak alam sama dengan alam asai lagèe lahé bayi bak mak. Ha, nyoe hai tem. Karena hana kitab nyang peugah meunan. Bantu kitab padeh peugah. Mai pakon cit meusalah muphom, hana analisa. Kemudian fal azaliyatu ihtirasun an hadisah. Fal azaliyatu ihtirasun anil hadisati. Fala ta'sira laha fiha. Qaranaha, kemudian adalah Itulah makna bunoe sifeut qudrah, sifatun azaliyatun. Sifeut nyang na bak Allah. Apabila kalimat-kalimat azaliyah itu sifeut nyang na bak Allah Taala, sifeut dasar, ikhtirat anil hadisah, peuteubiet deungon sifeut nyang na kira-kira jih itu qudrah hadisah. Makna qudrah hadisah, qudrah nyang troh dudoe. Geutanyoe dudoe troh, qudrah juga dudoe troh. Kiban makna dudoe troh nyoe? Awai-awai hana ureuëng, jinoe ka na. Awai hana teuga, jinoe ka teuga. Awai hana geutanyoe, jinoe ka na. Awai hana carông, jinoe ka carông. Meunyoe meunan teuga nyang na bak sidroe ureuëng kareuna ka troh teuga, carông nyang ka na bak sidroe ureuëng kareuna bak troh ureuëng, nyoe adalah kon nyang maksud deungon qudrah Allah nyan. Nyan kon qudrah nyoe. Geutanyoe na teuga, teutapi han ék beugöt. Di Allah Taala na teuga, teutapi ék beugöt. Pakon keu jeuet di Allah Taala teuga ék beugöt, geutanyoe na hana beuna han ék beugöt? Han ék beugöt pakon? Bék tapike han ék beugöt teuga ureuëng nangku. Teutapi qudrah hana bak geutanyoe nangku, adak na pih hana. Han ék peugöt beukah lé qudrah ureuëng, bék tapike teuga na peugöt han ék. Nyoe meunyoe agak meutahap bacut bak tapike nangku. Peue cit bék ilée teuga na peugöt han ék, meuteuga hana. Teuga nyang ka na nyan geukira hana nangku. Pakon geukira hana? Kareuna boh atra likot bunoe. Teuga lheueh gadôh lapée, kon geukira? Nyan bukan. Kan pakon di ureuëng na teuga, pakon han ék peugöt nangku. Kareuna cit teuga nyoe, meunyoe ka takui na teuga bak ureuëng. Ureuëng ka na pakon han ék bri beukah, meunyoe ka takui na ureuëng nangku. Pih nyang droe buet, ureuëng pih hana. Man pakon hana? Kareuna meunyoe na, lheueh gadôh hana, adak na pih geukira kon na. Meunyoe nan patot han ék jibri beukah lé alam, kareuna di jih adak na pih kon na biet-biet, na di dalam kira-kira. Meunyoe nan geukheun teuk qudrah hadisah itu, artinya qudrah nyang baharu nyang kon qudrah duek bak Allah Taala, fala ta'sira laha fima qaranaha. Hana ék jibri beukah ngon peue jikeunong. Sama dengan keunong apui, han ék jibri tutôp. Keunong sikin, han ék jipeuputôh. Keunong makanan, han ék jipeukeunyang, le that peue nangku. Teutapi peue cit keunong sikin, han ék jipeuputôh, teutapi deuh putôh bak barang laén. Keunong apui, han ék jipeututông, tapi deuh tutông bak laén nangku. Nyoe nyang neupeugah lé nyoe, sifeut jih ta'sir. Nyang bri beukah adalah Allah. Di geutanyoe nyang deuh ta-eu kon adalah nyang meubri beukah, nyang deuh ta-eu beukasan. Beukasan nyang deuh ta-eu kon adalah nyang meubri beukah deuh ta-eu nangku. Na muphom beukah ngon beukasan nangku? Ya, ka. Keunong hukôm kon ateueh jeuet buet. Keunong hukôm ateueh buet nyang ka jeuet. Beda keunong hukôm ateueh jeuet buet ngon beda keunong hukôm ateueh buet nyang ka jeuet nangku. Cuntoh le goe taulang-ulang kan, maka memang laén-laén meuseujid mungken hana sering meudeungoe nangku. Ha. Hanjeuet pajoh leumo maté nangku. Leumo maté hanjeuet pajoh, peue maté leumo hanjeuet pajoh. Kiban tu? Maté leumo maté. Maté leumo jeuet pajoh. Hana nanti aja, hana han nangku. Ha? Nyang ka jeulaih hanjeuet pajoh leumo maté nangku. Ka, maté leumo? Kalau dah hanjeuet nangku, kan periksa lagi ngon peue maté. Meunyoe maté ngon sie, ha, maka jeuet meunyoe nan kon ngon maté hukôm pih. Kon ngon maté hukôm. Meunyoe ngon maté hukôm, antara maté ngon sie ngon maté kon sie, bak dua Allah tajaweueb nangku. Keunong hukôm kon ateueh maté leumo, peue cit? Ateueh leumo maté nangku. Laén nangku maté leumo ngon leumo maté nangku. Ureuëng pungo ngon pungo ureuëng na sama nangku. Ni sama nangku. Ureuëng pungo dan pungo. Ha, ureuëng Aceh kheun. Pungo ureuëng dan pungo. Ureuëng Aceh kheun keunan sama cantik nyang gura nangku. Ha? Pungo bui ngon bui pungo ka laén nangku. Ha, inilah beda nangku. Meunyoe meunan adalah keunong hukôm kon ateueh jeuet buet, keunong hukôm ateueh buet nyang ka jeuet. Ka gadôh nyawöng, peuriksa lé. Pakon keu jeuet gadôh nyawöng jih? Deungon maté. Hareuem, kareuna nyan ka kheun bangke. Pakon gadôh nyawöng leumo nyoe? Kareuna ngon geusie, maka jeuet pajoh, kareuna nyoe kheun meutuboh. Meunyoe nan adalah Allah Taala neupeujeuet buet bak geutanyoe dan hana jibri beukah lé alam. Sama dengan Allah peujeuet tutông, keumudian tutông nyang ka neupeujeuet lé Allah Taala kira-kira ateueh barang nyang ka tutông kheueh nyang keunong desya. Karena kira-kira neupeujeuet tutong lé Tuhan, atau nyang payah tabayeue rumoh nyang ka tutong nyoe? Rumoh ka tutong payah bayeue nyoe. Pakon? Karena rumoh nyang ka tutong itu adalah meudaleh ngon bu ureueng deuh taeu nyoe. Pakon tutong itot lé puléh. Takheun lé nyoe pakon tutong itot nyoe. Kheun pakon tutong, pakon kira-kira jih ka deuh tutong karena itot. Kon karena jeuet tutong nyoe. Meunyoe jeuet tutong laén, ateueh jeuet buet hana huköm, ateueh buet nyang ka jeuet hana huköm nyoe. Cit bulan 24 meunan nyoe. Jadi meunyoe meunan adalah nyang peujeuet buet Allah. Bak buet nyang ka jeuet, hinan teuka huköm syariat. Peugah huköm. Atra gob, atra geutanyoe, atra ureueng laén, atra geutanyoe mandum. Teuka huköm ateueh saboh makhluk Allah Taala, umpama jih bak binatang. Nyan bak binatang nyan mita raseuki saban ngon geutanyoe cit nyoe. Adakala lampôh droe irot, adakala lampôh gob irot. Adakala atra droe tapakèk, adakala atra gob tapeungeut nyoe. Mandua pun saban nyoe. Cuma pakon geutanyoe keunoe huköm nyoe. Ateueh awak nyoe hana keunoe huköm pakon nyoe. Karena ateueh ureueng jih hana keuneuk tasyrik nyoe. Adak beutôi huköm haleue, hareuem cok atra gob, hareuem po gob, hana rôh binatang nyoe. Seukira ateueh jih irot, jih irot nyoe. Nyoe na lheueh peugöt lé Tuhan nyoe. Lheueh neupeugöt, baru neuboh huköm nyoe. Gadôh barang gob. Ada neuboh huköm, meunyoe gadôh barang gob ngon tacok, huköm jih kheun sariqun, ceumeucue. Adak kana kheun ureueng ceumeucue, faqta'u aidiyahuma. Koh jaroe. Tapi seukira hana geupeugöt huköm nyan kira-kira sirqah, hana geukheun cok atra gob picue, tapi cok atra gob sang cok atra droe teuh, hana koh jaroe. Jeuet cok jaroe pun. Ha, pakon meujong, andai kata hana treun Nabi. Ya, keudeh Nabi Isa. Hana neubangkét Rasul lé Allah Taala. Na huköm di ureueng? Hana, hana huköm, pri, dan batrah. Hana huköm. Amai hana sapeue beukri ka meutamah seunang. Nyoe meutamah seunang teuntang. Bèk lom tangieng sisi meutamah susah. Adak tangieng meutamah susah beukri nyoe. Hana teubangsa, hana teuhoreumat, hana sapeue. Meuikheun mantong kah lagèe binatang, kah binatang pipih mantong. Nyoe na kon teuma seunang. Jadi meunyoe na neupeutreun huköm lé Allah Subhanahu wa Taala keupeue? Untuk menentukan kesempurnaan dan kemuliaan. Hana neupeutreun huköm lé Allah Taala karena dia itu bukanlah yang sempurna dan bukan makhluk yang mulia. Jadi meunyoe na sifeuet nyang na bak sifeuet hadisah, kudrah hadisah, la ta'sira laha fiha. Nyang dah hana ibi, hana ta'sira laha fiha, qaranaha. Oh, teupèh, muqaranah. Teupèh apui ngon benda. Han ék bri beukah kira-kira jih tutong. Teupèh sikin ngon benda. Han ék jibri beukah di jih putôh. Teutapi sikin ngon benda itu teupèh. Soe peuteupèh? Allah. Adak teupèh, soe peuputôh? Allah. Bisa jadi Allah sikin ka neupeugöt tajam, benda ka neupeugöt beuna leumoh, peuteupèh sikin deungon benda leumoh ka neubi peuteupèh lé Tuhan, alèh nyan neupeuputôh, meunyoe hana neupeuputôh pakri, boleh-boleh. Sikin ka teupèh neupeuputôh han, that jeuet nanggroe. Lagèe kira-kira sikin ka neupeugöt, kira-kira jih tajam han, that-that item nanggroe. Meunyoe meunan, keureuja Allah pakri, peugöt apui. Allah peugöt. Peugöt seu-uem, Allah peugöt. Peusapat apui lam seu-uem, Allah peugöt. Peuteupèh apui nyang ka seu-uem ngon benda, Allah peuteupèh. Peututong benda nyan dari teupèh, Allah peututong. Maka lagèe nyoe teuh bandum-bandum jih iftiqar ilallah. Karena bak Allah na sifeuet istighna, iftiqar niko. Meunyoe na beu teuk kira-kira peugöt apui Allah, peugöt seu-uem Allah, peuteupèh apui ngon seu-uem kira-kira Allah, peuteupèh barang nyang ngon benda Allah, dan tutong pre beu teuk Tuhan. Nyoe sama dengan bak beu teuk hana iftiqar di. Hai nyoe jeuet. Karena bunoe iftiqar kullu syai'in ilallah. Ha, nyoe nan, beutayakin lé geutanyoe pakri, semuanya yang menjadikan itu Allah, huköm keunong kon ateueh teumpat ateueh ka jadi, teutapi keunong huköm ateueh barang nyang ka lheueh jadi. Inan keunoe huköm. Geukheun teuk ureueng geutanyoe ceumeucue, desya. Pakon? Karena deuh barang nyang ka gadôh. Kon bak jaroe Tuhan nyang deuh. Bak rumoh tanyoe itu. Meunyoe takheun bak rumoh tanyoe si Po tra nyoe, bèk tanyong bak lôn, nyan Tuhan jih tanyong, hana Tuhan teuntang. Jadi, karena nyan kheueh keunong huköm ateueh barang nyang ka teujadi, kon keunong huköm bak keujadian. Ateueh barang nyang sudah teujadi. Bunoe paleng mudah maksud. Keunong huköm jih kon leumo maté, tapi bak maté leumo kira-kira hana keunong huköm. Keunong huköm hanjeuet pajoh leumo maté, kon hanjeuet pajoh karena maté leumo. Kemudian adalah wa makna yata'atta biha, ai yatahassalu biha ijad kulli mumkin wa ijad kulli mumkin. Peue makna kira-kira sifeut Allah Taala bunoe deungon sifeut kudrah, yaitu ék neupeujeuet lé Allah Taala sesuatu benda nyang gohlom na, dan kemudian hana rôh sifeut nyang na meuikat bak sifeut kudrah manusia, nyang sifeut kudrah manusia geukheun sifeut kudrah hadisah. Kemudian peue makna? Wa makna yata'atta biha, makna deungon sifeut nyan mungkin peue makna? Yatahassalu biha. Sanggob. Kon neupeugét jeuet, neupeugét jeuet han, dan neupeugét han jadi. Pakri cit makna yatahassalu. Meunyoe Allah ka neupeutông, Allah ka neupeujeuet, Allah ka neubi, hana sapeue pih nyang sanggob kira-kira untuk menghalangi. Makna jih kira-kira yata'atta pakri, yatahassalu biha ijad kulli mumkin, ék neupeugét lé Tuhan barang nyang mungkin, dan ék neupeugét lé Allah Taala barang nyang kira-kira gohlom na keu na, dan demikian pula ék neuidam lé Allah Taala mungkin. Itu makna. Wal ijadu ikhrajul mumkin minal adam ilal wujud. Makna ijad adalah mengeluarkan sesuatu barang mungkin yang dari posisi adam kepada posisi wujud. Itu kheun ijad. Nyoe nan ijad takhliq. Makna ijad ikhraju syai'in, ikhraju mumkin minal adam ilal wujud. Peue makna takhliq? Peudeuh barang nyang ka na keupada u luwa nangko. Meunyoe nan bak Allah Taala dua boh sifeut, ijad takhliq. Nyan mandum ka tapai, kon Nabi awai. Ijad takhliq. Kemudian kira-kira pakri, ihda idlal. Kemudian ihya imatan. Ijad takhliq, nyang teuh ijad, peujeuet. Nyang teuh takhliq, peudeuh. Kon ijad pih peujeuet, takhliq pih peudeuh, peudeuh peujeuet nangko. Ijad peujeuet, takhliq. Tapeugah bak ureueng gampông, toh ijad, peugah kueh malam. Toh takhliq, teubiet bak warong kupi singoh bacut-bacut. Nyan takhliq. Nyoe nan dalam Quran nyang tabaca, peue tabaca? Khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyamin, khalaqa nangko. Meunyoe na khalaqa, teuntèe khalq, beuna takhliq. Meunyoe takhliq itulah khalaqa. Meunyoe nan Allah neupeugét alam nam uroe, peue neupeugét, peue neupeudeuh? Peudeuh. Neupeudeuh. Bèk tapiké Tuhan watèe jih neupeugét nam uroe peugét alam. Bukan nangko. Neupeugét tiga, peudeuh. Peudeuh nyang. Ha, geutanyoe ngon itu satu Tuhan nangko. Bak peugét tiga nangko, bak peudeuh. Bak peudeuh nyang. Ha, beutahap nangko. Ada teucok simpan geutanyoe ngon Nabi Adam kira-kira tiga neupeugét Tuhan. Cuma ka meuribèe ploh thôn di likot Nabi Adam, baru keuklam lhèe Nabi Adam. Dah bukti, bak watèe bandum manusia sigoe na, "Alastu birabbikum, lôn nyoe nyoe Tuhan droe keuh?" Bandum qalu bala. Nyang lahé beuklam kali jaweueb. Cuma gohlom peudeuh. Pakon meunan neupeugét lé Tuhan. Ha, itulah makna jih. Carông Allah Taala nangko. Peugét sigoe peudeuh ramé-ramé. Kon sigoe, peudeuh meutahap. Pakon? Bak watèe nyoe gohlom peureulèe peudeuh ureueng carông. Pakon tinggai tuboh. Ukeue bacut teuk beuna ureueng carông, tingkat nyoe, pakon ka meuri lapèe bacut teuk tuboh. Bak ujong teuk beuna ureueng nyang leubeh carông lom, pakon ka na tuboh seb lapèe ureueng nangko. Info nangko. Meunyoe jameun awai hana peureulèe ureueng jeuet peugét sensor nangko, madah ngon bajông dak blah. Ha. Lapèe bacut teuk ureueng pakri, ka jeuet keu ganjoe tarék miyueb teuk jikan. Tajam bacut teuk na laén lom nangko. Jameun hinoe keudeh keu gurôk ngon tapak tajak nyan. Jinoe basa nyang basa jih hana ijah hana RT. Punya takheun bangai ureueng awai nangko. Kon nangko. Hana peureulèe neupeugét lé Allah Taala lom ureueng RT karena ijah tapak nangko. Jadi, meunyoe nan antara ureueng awai ngon ureueng geutanyoe jinoe, hana bangai ureueng jih nangko. Walaupun nyoe ka jeuet keu bahasa geutanyoe nangko. Awai ureueng nyan bangai geujak keu tapak inoe keudeh hana lam kapai nangko. Hana peureulèe ureueng peujak kapai lam kapoh peugah ureueng peugah nangko. Kapai gohlom peureulèe, ureueng peugah ka awai peugah, ka awai habéh umu ureueng peugah ngon peureulèe barang nangko. Inilah hana bijaksana. Jadi, meunyoe meunan, tiep ureueng nyang ka neupeulahé lé Allah Taala adalah itu memang tepat sekali sasaran. Bak watèe nyoe ka peureulèe tanyoe, tapeulahé ureueng nyan. Bak watèe nyoe gohlom peureulèe tanyoe, gohlom peureulèe tanyoe nyan. Maka bak watèe Belanda prang geupue, na peureulèe alat nyang canggih. Hana. Ngon tombak dan ngon peudeueng ka sép. Watèe Rasulullah, padum neuk na kira-kira peluru tajam. Hana nangko. Mantong cukôp nyan nangko. Teuma jinoe, hana peureulèe nyan lé nangko. Jameun jak wakah ngon da. Maju cit teuk ngon kapai ie. Tameu'oh droe, bayeue jeuteuk ngon kapai ié, bayeue jeuteuk ngon kapai ateueh, bayeue jeuteuk teuk. Ka 8 jeuem beudoh di Aceh keudeh Teungku, 3 jeuem ka troh Teungku. Mungken lhèe troh jeuem Teungku. Tak mungken, watèe po-po teuntra lagèe nyoe na gohlom seukôi, ya. Nyan beudoh nyoe hana jeuem troh Teungku. Mata jeuet duek, watèe ka troh watèe nyan, jantong ureueng bukan nyang jeuet duek nyan. Pakon di meunan? Kecepatan manusia le kesibukan aku. Le that sibuk, meunyoe troh 4 buleuen, 5 buleuen jak u Arab, teudu geuraan keunoe. Tapi jinoe kira-kira tapi bacut teuh bakri, hana jak ngaji biasa, jak ngon plus. Tujoh droe kayue aku, perusahaan hana teungku, haji ka teuntang aku. Pakai ukeue bakri, leubeh sibuk lam tu. Padahai masa keureuja haji padum droe sagai aku. Sikureueng, 10, 11, 12, 13 aku. Lima droe sagai kan? Uroe 16 ka jeuet beuleukah nyan. Troh uroe sikureueng niet ihram, tamah uroe 13 tahalul. Nyang geucok dua uroe tahalul dua. Geucok tahalul sa, 11, 12 beurangkat. Lima uroe Makkah ka lheueh haji. Lheueh jinoe 45 uroe. Alèh jak lé uroe haji pleuh, 17 uroe. Sangkira lom jeuet, sép. Asai bèk kureueng bak lima uroe. Nyan nyan sép. Kemudian adalah Allah Taala itu ikhraj mungkin minal adam ilal wujud. Wa kullu mumkinin yatanawalu af'alanal ikhtiyariyah ka harakatina wa sakanatina, wa yatanawalu adalah ma lahu sababun kal ihraqi al maujud inda mumasatin nari syai' al muhriq, wa ma la sababa lahu kal khalqis sama wal ard wal i'dam huwa ala yusira syai' la syai'a. Amin. Kemudian, wa kullu mumkinin yatanawalu af'alana al-ikhtiyariyah, yatanawalu af'alanal ikhtiyariyati, af'alanal ikhtiyariyata ka harakatina wa sakanatina, yatanawalu ma lahu sababun ka al-ihraqi al-maujudi inda mumasatin nari syai' al-muhriqi, wa ma la sababa lahu ka khalqis sama'i wal ard. Kemudian, ujong daripada buet Allah Taala bunoe pakri, Allah Taala kudrah Allah bunoe ikhraju mungkin, neupeuteubiet barang nyan daripada hana keupada na. Meunyoe nan, wa kullu mumkinin yatanawalu af'al. Tiep mungkin nyang teucapai mungkin nyan deungon adalah oleh peukeurjaan geutanyoe nyang ikhtiari. Barang nyan hana, uroe nyoe ka na, tapi na nyan meudaleh ngon ureueng. Pakon keu jeuet na? Kareuna ka ija. Pakon keu jeuet abéh? Kareuna ka ipajoh. Pakon keu jeuet tinggai? Kareuna hana icok. Nyoe ka bicara kira-kira ka keu lé dan ngieng keupada soe nyang meujadikan. Tiep-tiep mungken nyang memang teujadi deungon sabab buet geutanyoe manusia nyang bansa ikhtiariyah, toh cuntoh nyang bansa ikhtiari, ka harakatina, geurak, wa sakanatina, dan kemudian adalah teunang hana peubuet. Nyan di jih tiga huköm jih, wa yatanawalu ma lahu sababun, na nyang meudaleh peukat ngon sabab, kal ihraqi, lagée tutong nyang na bak watée teupéh apui ngon benda, dan barang nyang hana sabab bagi jih, lagée neupeujeuet langét lé Allah Taala dan bumoe. Kemudian inilah kira-kira bandum-bandum buet nyang ka teujadi, baik buet nyang meuikat deungon meudaleh ngon geutanyoe, Allah nyang peujeuet. Baik buet nyang hana meudaleh ngon sengaja bak geutanyoe, Allah juga nyang peujeuet. Contoh, tagrob ateueh barang gob beukah, soe peugét? Allah. Reubah bak tajak-jak beukah barang gob, soe peugét? Allah. Nyoe nan sengaja grob itu juga Allah nyang peugrob, reubah ateueh barang gob beukah, Allah juga nyang peureubah. Cuma pat beda nyan. Na saboh buet nyang geukheun buet ikhtiari. Nyang ikhtiari sengaja tatiek barang ateueh benda gob beukah. Nan na nyang kon buet ikhtiari, tapi idrari, bak tajak barang putôh taloe rhot ateueh benda gob nyan. Bandum jih adalah buet Allah. Keusimpulan, buet ikhtiari dan buet idtirari ban bandum bandua nyoe buet Allah, nyoe paham Ahlussunnah. Keudroe ulang. Sengaja tapoh barang gob, nyan ikhtiari. Ateueh paham Ahlussunnah, soe peujeuet? Allah. Kon sengaja tapoh pakri, meupoh pakri, itu juga idtirari, soe peujeuet? Allah. Paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah, buet nyang ikhtiari kon buet Tuhan. Sengaja kira-kira seumayang. Sengaja peubuet salah. Nyoe di ureuëng Mu'tazilah han geuakui buet nyan buet Tuhan. Soe cit buet, buet ureuëng. Nyang geuakui buet Tuhan pakon? Toh cit idtirari. Kiban idtirari, meugrob ateueh piréng gob peukah. Nyan nyang buet Tuhan. Tagrob, kon buet Tuhan. Alasan, meunyoe tasengaja kon buet Tuhan, alasan ureuëng Mu'tazilah memang rak-rak jiteumeung lé akai teuh. Kiban, sengaja seumayang, keu soe pahala? Ureuëng seumayang. Sengaja peubuet salah, keu soe salah? Keudroe teuh. Meunyoe Allah Taala keureuja, keupeue? Meunyoe Allah Taala peujeuet pakon pahala keu geutanyoe, pakon desya keu geutanyoe? Meunyoe Allah peujeuet pahala dan desya, wow. Allah. Ha, cocok kan? Ha, kalau cocok. Adapun bak idtirari nyan nyang buet Tuhan, toh bukti hana desya ureuëng lagoe. Reubah teubeukah pingan gob na desya? Hana. Bayeue? Bayeue payah lagoe. Bayeue payah, desya peureuloh pingan gob hana. Tapi meunyoe taproh pingan, dua peue, bayeue payah dan desya bak proh lagoe. Nyoe nan bak sengaja buet ureuëng, bak hana sengaja buet. Lam Ahlussunnah bandua pat buet Tuhan. Sengaja juga Allah, hana sengaja juga Allah. Man pakri cit. Ha. Meunyoe sengaja buet Allah Taala, pakon geuadeueb ureuëng buet maksiet. Meunyoe sengaja buet Allah Taala, pakon geubri pahala buet ureuëng buet taat lagoe. Ha, itulah nyang geupeugah meunoe lagoe. Sama dengan meuteumé huköm desya, meuteumé huköm pahala, kon ateueh jeuet buet, teutapi ateueh buet nyang ka jeuet. Sama dengan geutanyoe sengaja tacok atra gob. Lalu barang nyang ka gadôh nyan deuh, pat deuh bak jaroe geutanyoe. Seucara akai sah takheun nyan buet jih. Geukheun teuk lam kitab geutanyoe geunawa, "Wa hadza asbabun," ini na asbab. Keu geutanyoe neupeutrön taklif lé Tuhan. Pakon keu jeuet keu yah ikai koh jaroe, sabab icok atra gob. Pakon keu jeuet keunong rajam, sabab ipeubuet buet salah. Pakon keu jeuet dikurong, sabab ka ilakukan buet peulanggaran. Jadi nyang deuh sabab hana tanyong. Hana tanyong pakon keu jeuet koh jaroe, Allah cok barang gob meunan. Jadi meunyoe meunan, seucara akai sah kheun bak ureuëng na buet. Seucara akai. Di memang ureuëng Mu'tazilah hana sapeue na, droe buet, buet Allah, itikeuet Allah Taala, keujadian Allah Taala, seucara akai buet Allah Taala. Nyoe di ureuëng kadang di ureuëng adalah Mu'tazilah. Sedangkan paham Ahlussunnah adalah droe buet, buet Allah, itikeuet Allah Taala, keujadian buet Allah, seucara akai sah kheun buet ureuëng. Nyang keuneuk beulan. Nyoe keuneuk beda nyoe. Meunyoe meunan, toh nyang leubeh göt pahami. Ambo datang meunan. Meunyoe keubeutulan kira-kira taisnad buet nyang sengaja keupada ureuëng, hana taisnad buet nyang sengaja keupada Allah Taala, sama dengan na saboh buet nyang jeuet leupah nyan buet Allah. Meunyoe buet Allah pakon keunong ureuëng, ha, deuh buet nyang teujadi bak ureuëng. Ata takheun buet ureuëng, bandum ureuëng jiakui. Ata takheun buet Allah, meusidroe hana saboh patéh. Inilah jalan penolakan pemahaman nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah. Keusimpulan, paham nyang bunoe Allah Taala nyang peujeuet buet deungon kudrah, Allah nyang meungatur buet deungon iradah, adakala buet nyang hana meudaleh ngon manusia, lagée neupeugét langét lé Allah Taala, hana meudaleh ngon ureuëng lagoe. Neupeugét bumoe, neupeugét buleuen, nyan hana meudaleh ngon ureuëng lagoe. Adakala buet nyang meudaleh ngon ureuëng, meudaleh ngon ureuëng pakri, icok sikin, icok gob, meuninggai. Icok apui, itot rumoh gob, tutong. Icok barang laén, ipinah bak teumpat droe jih, tutong jadi. Sama dengan adakala buet ikhtiari, adakala buet idtirari, adakala deuh langsong hana meudaleh ureuëng, adakala deuh seakan-akan meudaleh ngon ureuëng, ban bandum paham nyoe dalam paham Ahlussunnah nyan adalah teumasok Allah nyang bri taksir. Hana taksir bak nyang kon bak makhluk manusia. Meunyoe Allah nyang peujeuet buet, ha, dia huköm teuntang nyang pakon desya ateueh ureuëng keureuja, dan juga nyang adé teuntang nyang pakon pahala keu ureuëng keureuja. Karena nyan, deuh buet nyan adalah bak ureuëng keureuja, maka geubri pahala keu ureuëng keureuja. Deuh buet nyan bak ureuëng peubuet desya, maka geubri adeueb ateueh ureuëng nyan, geukheun teuk nyoe sibagai asbab dan geukheun na teumpat ikhtiari. Maka ikhtiar na deuh ikhtiar, walaupun ikhtiar nyan neupeugét lé Allah Taala. Allah peugét ikhtiar, deuh ikhtiar bak ureuëng sengaja jigroh. Allah peugét ikhtiar, deuh ikhtiar bak jih sengaja itimbak. Allah peugét ikhtiar, sengaja ikhtiar bak jih sengaja icok. Karena kon meucok. Meunyoe meunan, inilah meuteumé, meuteupéh kira-kira, meubloh batée ngon tasipak batée, meusipak ngon tasipak meugleh. Meunyoe tasipak, huköm jih dua boh. Meunyoe meusipak, huköm jih saboh, Teungku. Muphom sipak ngon tasipak kan? Meunyoe roh mupoh pakri, tapoh dua boh huköm. Mupoh saboh huköm. Ha, kemudian sengaja tagiléng dua boh huköm. Meugiléng saboh huköm. Dalam bab bila, bab kisah tu. Sidroe ureuëng geutimbak rusa, keunong ureuëng, peue atra ateueh ureuëng nyoe? Kiwat sagai nan ko. Makna kiwat pakri, bayeue da sagai kan? Hana payah koh teukoh balek. Dan hana roh nyan ko. Jih bayeue kiwat, bayeue denda, itu hak Tuhan ko. Tapi sengaja teucok peuluru tagôt pakri, dua peue keunong teuh. Geutanyoe payah keunong bila dan bayeue da payah 100. Jadi bèk pike, lôn ka lheueh lakée idin bak gobnyan, peue lakée idin ka geupeumeu'ah, kapreh geulom. Bak ureuëng kapreh hak Tuhan, payah bayeue. Padum boh bayeue? 100 boh. Bèk lé enta 100 boh, aneuk manok 100 boh, yue, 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 yue. 10 boh mak sagai nyan, 10 neuk na neuk, na neuk. Hai, bayeue nangko. Ulôn nyan enta, ukuran hareuga enta ngon nilai enta adalah padum boh, takalon bak bab zakeuet. Padum boh keunong zakeuet leumô nangko? 30. Padum boh keunong zakeuet enta? Ya, nangko lah. Limong boh enta ka keunong zakeuet, leumô 30, padum kali nangko? Saboh enta 30 boh leumô. Ya, ka saboh enta 30 boh leumô nangko. Adapun saboh enta limong boh leumô, saboh enta nam boh nangko. Saboh enta nam boh leumô nangko. 5 kali 6, 30 kan? Saboh enta nam boh leumô nangko. Man meunyoe 100 boh enta, padum reutôh? 600 boh leumô nangko. Kenapa yang ini? Hana, dia yang hana. Man pakri cit, inilah huköm lé nyoe, nyang buet nyang teuseurah nyoe lah. Tapi huköm begitulah, bèk bacut-bacut, kuabéh nyawa gini. Wal i'dam. Makanya kan tu, wal i'damu, no, iya lah. Karena dia meutanyoe ka bak watée sesi keudua, tapadai inoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe kira-kira na sesi nyang keudua, cubalah si Teungku lakukan tanyoe tamong dalam sesi keudua, nyang mungkin tabi jawaban dan jaweueb, nyang hana mungkin tameununggu tajaweueb uroe laén.